saan siis viia ükshaaval sisse. Esimesena läheb täna Raul. Ebaõiglane! Mina olen saatejuht Kaider Kahar ja viin nutikad eksperdid ühe tuntud inimese koju. Ja algab hariv ja meeleolukas äraarvamismäng. Te vaatate kadukäijaid. Aga miks sul sellist maski on vaja? Kuule sa üritab sellist asja teha, see pole minu asi. Kodukäijate uus hooaeg, nüüd ainult Elisa huubis. Jänes on tänaseks õhtus.